tahu, yakin, dan mengamalkan akan isi dan kandungannya. Di dalam kalimat yang pertama, la ilaha illallah, itu ada beberapa pembahasan. Disimpulkan supaya mudah menghafal, nyaman dibawa bulik, nyaman diingat-ingat, bahwa di dalam la ilaha illallah itu isi kandungannya yang dibahas, maksudnya pertama sifat Allah Ta'ala 20 biji di dalam situ. Kemudian gawian Allah Ta'ala 2 pembahasan. Kemudian mengenal dan mengetahui diri kita sebagai makhluk 3. Maka 20 tambah 2 tambah 3 jumlahnya 25. Nah sederhananya, jadi nyaman bawa bulik 20 sifat Allah mangkena kita kaji. Kemudian gawian sidin itu dibahas 2 buting, perlu tahu, perlu paham. Hanyar kisah diri kita 3 buting. Jadi di awak kita, di awak alam semesta ini 3 pembahasannya. Gawian Tuhan tuh kayak pegerang, 2 macam pembahasannya. Sifat Allah yang kita wajib tahu tuh berapa gerang? 20 biji. Jadi mun selawe kali 2 berapa jadinya? Nah 50. Jadi di dalam la ilaha illallah itu ada 50 biji pembahasan. 20 sifatnya belawan jadi 40. 2 buting gawiannya ada lelawanannya jadi 4, ya kan? 3 kisah diri dan makhluk lelawanannya 3 jadi 6, ya lah. Jadi 40 tambah 4 tambah 6 berapa? 51 lawan nama hitung, ya kan? Nah jadi 50 biji itu yang kita harus paham. Barang siapa pahabisan pender mbah tu mati biar nang sebulan 2 bulan, tapi pahabisan pendernya la ilaha illallah, betul ada pender lagi sampai mati itu masuk surga bedahulu pada bidadari. Atau orang yang meninggal mengetahui isi kandungan la ilaha illallah biar kada sawat membaca. Ini kita serang kedua-duanya. Jadi la ilaha illallah rancaki membaca, mengetahui dan memahami isi kandungannya pula. Jadi bila sudah kena ada ciri-ciri parak mati itu jangan bore lagi sudah. Jikir tuh jangan tapi dilapas lagi. La ilaha illallah kena la ilaha illallah kena la ilaha. Mati surga bisa. Kayak apakah kelakuan orang tuh ke surga? Maka orangnya guru jar tiap malam anu malahong. Pokoknya siapa kawa membaca berarti kunci terbuka. Karena dosa dan maksiat itu nang mahalangi. Kayak apa aja mun hendak telah membaca, kadang mau terbaca. Ingat dosa mengunci, berarti bilanya sudah terbuka kawa membaca, berarti alamat dosanya kadang mengunci lagi. Nah itu aja. Pokoknya satu jalan membaca la ilaha illallah. Jadi nang mana patuh kehidupan dibiasakan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bagus jua pang macak bila tagugur cangkir Israfil Ijrail muka bagus gua. Ini nang terkena gugur cangkir bungol tambah kurung. Jadi berapa tadi dibukakan sedikit dulu bebulik pulang. Apa aja kah? Berapa puting sifatnya?
Ini belajaran lah, belajaran. Ini kada berceramah, kada belajaran. Belum jam 9. Belum. Tenang aja Kang. Aku pun taraweh laju kada gamat kada. Pokoknya pasti jam 9 belum jam 9 tontong. Kayak apa caranya? Jamnya aku mati. Kita harus sembah ibadah tuh lawan ampunnya jam, lawan jangan lawan jamnya nang dimati. 20 sifatnya batu Bang. Gawian sidin tuh kayak pegerang nang harus kita tahu. 2, kita ini Pang kayak apa harus kita tahu. 3, nah oleh karena itu hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Barang siapa mengenal dirinya dengan 3 macam, insyaallah dia akan kenal Tuhannya dengan 22 pembahasan yang wajib kita ketahui. Yang penting belajar, paham kada paham nomor 10. Mati dalam menuntut syahid. Siapa aja mati dalam belajar syahid, mati kada menuntut syakid. Nah, sama aja wajannya. Orang mati menuntut syahid, arti syahid itu malaikat bersaksi orang tuh ahli surga. Orang tuh menuntut mati misalnya diranjah itik. Mbah itik terabang kena muhanya, kada kau lagi menyetang. Pas setum di hadapan kan gara-gara itik ngarannya tah matinya surga, biar aja muhanya rakai, batisnya patah-patah tapi surga. Nah, daripada mati mau pina bagus muha kada ada luka tapi api neraka mahadangi mana hakon nih Kam. Mati hancur surga, mati kada hancur neraka mana hakon. Ada yang jawab. Nah, jadi mulai bawah kita mengaji masalah mengenal akan diri dan memahami. Kitab Tauhid berbicara diri kita ini 1, la ta'thira li syai'in minal kainat bi tab'ihi. 2, la ta'thira li syai'in minal kainat bi quwwatihi. 1, diri kita ini, awak kita ini kada kawa menjadiakan. Bahasa kitab kada kawa memberi bakas. Kekuatan di awak kita pun kada kawa jua mengolah dan menjadiakan memberi bakas. Jadi tangan ulun menempeleng muhabian bincul nang meolah bincul tu lain tangan ulun. Paham gak? Pian diisi tenaga dalam selawar. Misalnya, bila pian kayak tujok melacung orang, pian tiup itu aja melacung orang, kada kuat dan tenaga nang melacung maka. Minto dulu. Kita harus pinandu, kita harus tahu. Lalu ujar guru Bahari, apa aja lain gawian makhluk. Minto aja dulu. Ini pemulaan lah di dasar, kadusa dipandai-pandai dulu. Jangan sampai ini diambil manfaat dilekam mengibit orang namanya lain gawian makhluk. Oh, ini lain babnya, ini orang ke kita. Jadi bila orang tuh ke kita ingatakan lain gawian makhluk. Minto dulu. Ini dasar sifat 20 kita belajaran. Paham kah? Ada orang menjulungi wadai, ini lain gawian makhluk. Minto aja dulu di dalam hati jah. Mintu aja dulu dia main jadi sadar barang ini gawian siapa adang dulu kan ini lain gawian makhluk lain boleh kena daripada taraweh sandal hilang sabalah lain gawian makhluk. Tentu aja latihannya dulu mendinginkan hati, melapai hati, jadi kada tapi hamok. Ada tapi hamok dulu. Mbah Tupang mun sudah hilang sandal, ini lain gawe makhluk, mbah dia apa? Dicari ya. Begamat mencari. Kalau pina ada itu putar keliling masjid. Sekalinya 3 kali putar astagfirullah ya. Karena punya kawan mulai dari rumah ke sini dasar kada bersandal. Madai hilang. Iya kah? Nah, ini lain gawian makhluk.
Nah, turang bahari itu melatih mendinginkan hati. Awal-awal ayat turun Iqra, jawaban Nabi ma'ana biqari. Baca hai kekasihku Muhammad, apa jawaban Nabi? Aku kada kawa membaca. Itu latihan. Jadi karena nang lalakian nek menyapui rumah tuntung bersih, lain gawian.